Балларға бірінші кіріп шығайын. Уф. Айсара? Әй, Айсара! Айсара? Апа, сіз ба, келе беріңіз, келе беріңіз. Мында екенсің ғой, әй. Уф. Үйде отыра алмадым. Жағдайларын біліп кетейін дегенім ғой. Келіңіз. Ой, айналайын, бала шағам қызығын көрмек қойсам. Как раз шай ішейін деп жатқан, өзім баратын едім ғой. Келдік қой, келдік. Анау, қарашаш, Зияда кетіп қалды дей ма? Кетіп қалды, қал десем қалмады. Үм. Сен араласпа қайтесің, өздері шешсін. Нанда өзің жаудың ба, жаптың ба? Ой, мына күн ыстықта адам тілде көрмеліп кететін шайын болса тезірек берші, шүлдік біттім. Араласпаймын ғой апа, бірақ тегі үлкен адамдар жаның ашиды. Өзің қалың қалай? Нақылыш жоқта қиналып жүрген жоқсың ба? Болады енді, сіз бар, арыстан бар, әйтеуір. Дұрыс, арыстанның қасында болған жақсы болды. Бауыр деген айналайын, ол бауыр етін. Енді ойлап отырмын. Қылыш келе салысы мен әкім болады ғой апа. Әкім қылмай мен тыныш болмаймын ғой. Ойбай, Айсар, бір тыныш таппайсың ә. Бәрі бірде әкім қылам дейсің ғой. Дұрыс, дұрыс. Иә. Сен де кірпіш дүниеге кетігін тапта бар қалан дейсің ғой қылышты. Абай атамыз айтпақшы. Қалан жатырмыз ба әйтеуір. Оның үстіне қылыш енді мектептен кетпеймін дейді. Дұрыс, кетпейді, неге кетеді? Балаларға білім береді. Дұрыс, неге кетеді? Неге кетпейді, апа? Неге кетті көрік? Жоқ, ол біліктілігін арттырды. Өте білімді адам. Неге оны пайдасын асырмайды? Неге ауыл әкімі болмайды? Неге абыройлы, сыйлы, ақшасы көп болмайды? Айсара, менің балам ауылға одан онсыз да сыйлы. Мәселе ақшада ма екен, ә? Анау ауданға қаншама шәкірттерін ба апарып, талай жүлдені жеңіп алып келіп отыр. Одан артық не керек? Ақша деген ол қолдың кірі. Бүгін бар, ертең жоқ. Өмірде ақша айналайын маңызды нәрсе емес. Соны мынау есіңе сақтап жүр. Кім айтты ақша маңызды емес деп, апа? Ақша маңызды? Ақша маңызды емес дейтіндер өтірік айтады. Қалай ол ақша көңіл күйдің бөлігі ғой? Апа, қазір айтсам ренжисіз, осы Айсара, Айсара дейсіз. Неге онда пенсияңызды аласыз? Ойбай, немерелеріме кәмпит-сәмпит алып беруші. Еңбек еттік қой осы ауылды қаншама жыл. Қызық екен, менің пенсиям не? Саған жамандық қылды ма пенсиям? Әрқайсың туған күнінде пенсиямнан жарып-жарып әрқайсына подарка алып берем. Онда тұрған не бар? Қойшы апа, естідік қой. Пенсияңыз не істеп? Сен күдірс, сен күдірс, Айсара. Кешке үйге келіңдер, ет асып қоямыз. Анау арыстанды да ерте кел жерей ма? Иә, апарам ғой. Қамырды өзім жайыншы. Аналар бар ғой, итті асырай қалады. Әп бақып сорпадан алып шығады ана балқия. Онда қамыр жаймай қойын деп айтпайын алдын ала. Өзім жаймын қамырды.